Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufi Sarkani, aijja óilde Agost 30 tarík, 3 mac, 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore militari kaunsilor torfóttun ziyán niki Chin Penir Polowa cóoror mazé hámla gorónor zoriya beca beci bagi parti ókkolor mout óiye hoódde inor babote kissú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór hékultun ziyán niki Bandorbon Kagrasoli elaka asé, híyanottún Mog bagi ókkolólla beca beci mal saman ókkolólla loi aibólla kucíc gorí de héndilla manúic ókkolóre Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar goijjé hoódde inor babote kissú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kempottún hoódde zin Rohingya koumor freedom fighter ókkol, Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain de asé zin asé, tarár torfóttun badi Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla buliyaré Arkanor zobinor mazé lorai gorédde, tarár fúañti de asé sáñt dibolla buliyaré Rohingya koumottún zoruri óiye hoódde ín hoódde inor babote kissú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore ziyán niki Chin Penir Polowa cóor asé, Polowa cóoror mazé militari kaunsilor torfóttun zin Mog bagi ókkolor gáñthi ókkol asé, Mog bagi ókkolor théran baniyaré tákete zaga ókkol asé, hínor uore de asé bum ókkol, dron loiyaré hámla ókkol gorónor zoriya beca beci bagi parti ókkolor mout óiye héniyaré militari kaunsilor torfóttun hoódde dahá zar. Ze zagaganor mazé militarir torfóttun hámla goijjé de asé, Polowa hoiyaré ze cóor fara asé, híyan de asé yar age Mog bagir torfóttun militarittún kobza gorí felail. Ehónor thaimor mazé de asé militarir torfóttun de asé arekbar kobza gorí felail, héniyaré militari kaunsilor torfóttun elan ókkol gorér. Toi hás gorí aró zin pablik ókkol asé tarár torfóttun elan gorédde, militarir torfóttun háwaiye hámla gorónor zoriya Polowa hoódde fara híyanor mazé beca beci de asé awam pablik ókkolor mout óiye, ar de asé beca beci de asé pablik ókkol gail óiye hén hoódde dahá zar. Toi Mogor midiya ókkole lekédde ancto zon foijjonto de asé pablikor mout óiye, ar de asé 14 zon foijjonto pablik de asé gail óiye, Polowa hoódde fara híyanor mazé militarir torfóttun háwaiye hámla, dron hámla gorónor zoriya héniyaré saf saf gorí elan ókkol bagi parti ókkolor torfóttun lekédde dahá zar. Toi aró de asé militarir torfóttun zin niki Mog bagi ókkole yar age zaga ókkol kobza goijjíl de asé, hín de asé kobza goríbolla buliyaré beca beci kucíc mehénnot gorér hoódde dahá zar militarir torfóttun abbar wafes loibolla buliyaré. Toi hás gorí de asé Bormar bútore Arkanor zobinor mazé din bodin militarir torfóttun bagi parti ókkolor gáñthi ókkolor théran ókkolor uore bum ókkol, dron ókkol hámla gorónor zoriya din bodin beca beci bagi parti ókkolor mout ókkol ódde dahá zar. Hás gorí de asé zin niki bagi parti ókkol moijjé de asé, hozon moijjé, hodún moijjé, híyan de asé bagi parti ókkolor torfóttun lekíyaré no aiyé. Toi onora fottí zone zano zin bagi parti ókkol asé, hítara hozon more de híyan honó hálotor mazé hoiyaré no aiyé. Toi militarir torfóttun hoódde antas motafek beca beci de asé bagi parti ókkolor uore militari kaunsilor torfóttun hoódde militarir torfóttun beca beci bagi parti ókkolor uore bum ókkol, dron ókkol maronor zoriya bagi parti ókkolor mout óiye hén óiye. Toi hás gorí de asé militarir torfóttun háwaiye hámla ókkol, dron hámla ókkol gorónor zoriya mazor dormiyanor mazé pablik ókkolor morer hén hiyaré de asé hoódde dahá zar. Toi aró de asé Bangladecor de Arkanor Bormar bodhar elaka ziyán asé, ziyán niki Kagrasori elaka hoiyaré asé, híyanor torfóttun arekbar surka babe zinis kessú Sakma ókkole de asé Mog bagi ókkolla uniform ókkol, ostro ókkol aníbolla buli aró kucíc gorédde héndilla thaimor mazé Bangladecor sorkaror torfóttun, BGBr torfóttun de asé tin zon foijjonto de asé Sakma ókkolore de hoódde dahá zar, zine niki Mog bagi ókkol loiyaré surka babe, háram babe sodori gorédde héndilla Mog bagi ókkolore de asé Bangladecor sorkarottún gereftar goijjé. Din bodin de asé kessú Sakma ókkole de asé Mog bagi ókkol loiyaré, ziba Arkan Army hoiyaré ehón Arkanor zobinor mazé bocobac gorédde dahait ókkol, hítarar loiyaré sodori gorér hén hiyaré Bangladecor sorkaror torfóttun saf saf gorí hoór. Tarare de asé kanun motabek sáza diyaré Bangladecor sorkaror torfóttun de asé zaibo hoiyé. Hás gorí de asé zin niki Bangladecor sorkaror beca beci cúkuriya zanai, zin surka babe kanunor hélaf de asé Bangladecor hékultun Bormar hékule Mog bagi ókkolólla saman ókkol, malamal ókkol aníbolla kucíc gorédde asé, tarare de asé Bangladecor sorkaror torfóttun hefazotor sáñte nozor diyaré sáñte híyanolla buliyaré zin niki háram babe Mog bagi ókkolólla ducmon ókkolólla malamal ókkol ané, tarare de asé din bodin yaki gereftar gorér, aró gereftar goríbo buli añára acá gorí. Toi aró de asé zin niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár torfóttun Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla Arkanor zobinor mazé din bodin fight gorér hén hiyaré zin Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé, tarálla buliyaré zin Bangladecor muhajir refuji kempor mazé mozlum Rohingya koum asé, ulama ekram ókkol, talibul elem ókkol, mastor ókkolor torfóttun beca beci Rohingya koumoré duar aros goríbolla buliyaré hoór. Goto háliya de asé ziyán niki Samma Kulfalang háli elaka asé, híyanor mazé Bangladecor kessú estániyo manúic ókkole ar de asé zin niki Bangladecor bodhar elakar mazé bocobac gorédde manúic ókkol asé, tarár torfóttun Arkanor zobinor bútore zin Mog bagi ókkol, zin Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár loiyaré de asé beca beci maramari ónor zoriya Bangladecor bodhar elakar manúic ókkole beca beci awaz ókkol faiyé hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé híyan de asé aijjó sóiyi gorí clear gorí de asé saf gorí laimi no aiyé, añára beca beci hóbor ókkol loibolla buliyaré kucíc gorír. Toi Allah pakor torfóttun zin Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain asé, zin añára Rohingya koumor freedom freedom fighter mujahidin báiyain asé, tarare de asé zitaiyaré kamiyabir sáñte rakíbolla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Goto háliya házinnar thaimor mazé de asé beca beci Bangladecor hékultun manúic ókkole abas ókkol faiyé, Arkanor zobinor mazé ehón hon party asé onora zano. Toi ziín ducmon ókkol asé Mog bagi tará asé, ar de asé ziín Rohingya koumor azadilla Arkanor bútore zedún mozlum Rohingya koumor hókolla buliyaré mehénnot gorédde báiyain ókkol asé, tará asé, bekkúne zano. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore Mongdu, Busidong, Rasidong hínor mazé din bodin Rohingya koumor hókolla buliyaré Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkolore de asé hótom gorí félaibolla, Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkolore mitai félaibolla buliyaré añárar báiyaindor torfóttun din bodin kucíc mehénnot gorér. Allah pake de asé kamiyabir sáñte kafer ókkolottún, ducmon ókkolottún mukabelattún de asé zitaiyaré raikké. Toi ehónor thaimor mazé ze mukabalagín ódde asé, ehónor thaimor mazé foijjonto sámnettú zedún óibo de asé bekkúnottún Allah pake héfazotor sáñte ducmon ókkolottún zitaiyaré mukabelattún, loráittún de asé boçaiyaré raké fán bekkúne Allar hañsé dua goríba. Hás gorí de asé hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun Bangladecor muhajir refugee kemor mazé zedún nojuwan ókkol asé, fura duniyar mazé mozlum koum zedún asé bekkúnore hoódde, zedún niki Rohingya koumor hókolla mehénnot gorédde asé, Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti fottí eggúa báiyaindottún sáñt diyaré, fottí eggúa mujahidin báiyaindore de asé añárattún modot gorá foribó héngori hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun Kuran ar hádisor boyan ókkol gorér din bodin. Añárar dec honódin loi nodibó honíke, añárar dec de asé añárattún rokto diyaré, añárar zobin de asé añárattún jihad goríyaré de asé azad gorá foribó. Añára zodi jihad nogorí de óile añárar dec nofaiyúm. Arekkán de asé fura Rohingya koumore de asé onurod gorír, zedún añárar Rohingya koumor bútore party ókkol, guruf ókkol asé, bekkúnore ettefak ettehad óibolla buliyaré ARSAr báiyainde zendilla gorí mehénnot kucíc gorér Rohingya koumor azadilla buli héndilla oinno oinno partyr báiyaindoreyó de asé ettefak óibolla buliyaré ARSAr báiyaindor dóilla gorí mehénnot goríbolla buliyaré Rohingya koumor ulamaye keram ókkolor torfóttun beca beci dawot ókkol de dahá zar. Te añára bekkúne acá gorí añárar koumor bútore zedún guruf ókkol, zedún partyr báiyain ókkol asé bekkúne ettefak óiyaré mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla mehénnot kucíc gorí zaibo buli acá gorí. Te Allah pake de asé fottí eggúa Rohingya koumore, mozlum koumor hókolla, Rohingya koumore zulum goijjé de Arkanor zobinor mazé maa boinaindore rep goijjé de hínor bodola loi faribólla, masum ókkolore de asé drone hamla goríyaré lonca mari musolmanor mosjid madrasa furai di félai de hínor bodola loi faribólla de asé Allah pake fottí zonore toufik nosib gorouk. Te hás gorí de asé zin hókkani ulamaye keram ókkol asé, sóiyi sóiyi mujahidin ókkolor fokké boyan gorí de asé, tarare de asé Allah pake háyator barai douk, tarare sehétor mazé aramot rakouk, bekkúnore de asé Arkanor zobinot zaiyaré lorai gorí faribólla, Rohingya koumor hókolla mehénnot gorí faribólla de asé Allah kobul formouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.